la chanson du retour. Quand expirent les jours, les longs jours de l'absence, quand l'amant désiré peut enfin revenir, quelle joie en son cœur et quelle renaissance, quel beau défi jeté à l'obscur avenir. Comme les mots passés, les tourments et les craintes s'évaporent soudain au soleil du retour, comme la volupté des nouvelles étreintes. D'ici l'ombre épaisse où tremblait notre amour, tout murmure et tout dit, victoire et l'espérance. Le courage abattu reprend un air altier, grandit, absorbe l'être en son exubérance, et fait que les amants bravent le monde entier. Retrouver, revoir la femme idolâtrée, dont le cher souvenir ne fut jamais lointain, dont la possession et l'image adorée sont un trésor discret, vivant et clandestin. La revoir, lui parler, rencontrer son sourire, ses grands yeux, l'enlacer, soudain prendre sa main, lui conter la douceur du retour et décrire les jours bons et mauvais en suivant le chemin. Amis, rappelez-vous la voix des amoureuses, leurs gestes, leurs transports, leur fièvre du plaisir. Rappelez-vous ces nuits, ces heures bienheureuses où la possession comblait votre désir. Plus l'angoisse fut grande, et plus notre allégresse a de force et d'ardeur. Plus long fut le tourment, et plus âpre est la joie, et plus douce est l'ivresse de l'amante qui vient au-devant de l'amant. Loi terrible et cruelle, étrange destinée, il faut avoir souffert, pleuré, longtemps gémi. Il faut avoir connu les pesantes journées. Avec la mort dans l'âme, il faut s'être endormi. Pour sentir tout le prix d'un cœur qui s'abandonne, pour goûter le délice adoré des aveux, pour entrevoir le ciel quand la femme se donne, et déroule en tremblant le flot de ses cheveux. À travers l'amour. En la voyant passer, les vieillards en ivresse disaient « Dieu immortel, rendez-nous la jeunesse ». Comme un parfum léger de fleurs immaculées, garderas-tu longtemps, garderas-tu toujours le souvenir des bois, des monts et des vallées qui furent les témoins discrets de nos amours? N'oublieras-tu jamais ces sentiers du rivage où, tremblant de passion dans la félicité, ces sources aux flots purs reflétant ton image, et qui me paraissaient jaloux de ta beauté? Te rappelleras-tu ces chutes d'eau lointaines qu'un soir nous écoutions, ces brises du printemps qui courbaient la moisson naissante au fond des plaines et faisaient se mêler les lèvres des amants? Notre âme s'exaltait devant cette nature, devant ces horizons, ces coteaux rajeunis, confidents embaumés de la tendre aventure qui charmait en nos cœurs et les avait unis. Nous allions, enlacés, cueillir la poésie, que la fraîcheur des nuits laisse au matin vermeil, et nous marchions au gré de notre fantaisie, dans un rayon divin d'amour et de soleil. Oh, je te vois encore inclinant ton ombrelle, pour mieux perdre en mes yeux ton regard attendri, tel au fond des forêts frémit la tourterelle, en recoulant le soir près du ramier chéri.
J'admirais ta jeunesse heureuse et caressante, ton gracieux maintien, ton sourire ingénu, et pour ensorceler ta beauté florissante, j'aurais voulu parler un langage inconnu. Je tremble en écrivant ces vers, chère adorée, car ils ne sont, hélas, qu'une ombre sans couleur. L'ardente passion que tu m'as inspirée ne peut y resplendir dans toute sa chaleur. Et c'est pour endormir le chagrin de l'absence, c'est afin de calmer ma peine et mon tourment que j'évoque ces jours et cette renaissance, et que je viens chanter ce fol enivrement. Mais le chant le plus beau, le plus vrai, le plus tendre, consacre seulement les paradis perdus, sans apporter la vie à qui meurt de l'attendre, et sans ressusciter le bonheur qui n'est plus. La vie, elle est pour moi dans ta puissante étreinte, elle est dans ton sourire, elle est dans ton baiser, elle est dans les chemins marqués de ton empreinte, et dans les sentiers verts qui nous ont vus passer. Reviens donc, oh, reviens. Cette rive t'appelle, les forêts et les monts, le matin et le soir, tout ici m'interroge et dit, où donc est-elle? Tout s'attriste et s'émeut de ne plus te revoir. Reviens aimer encore devant cette nature, devant ces horizons, ces coteaux rajeunis, confidents embaumés de la tendre nature, qui nous charme et qui veut que nos cœurs soient unis. La jeune Sicilienne, voyageur attiré par les splendeurs de l'art, j'avais franchi le seuil d'une église célèbre, et, marchant pas lent, je cherchais du regard les chefs-d'œuvre taillés dans le marbre funèbre. J'admirais les tombeaux, les lampes d'or massif, qui brûlent nuit et jour devant le tabernacle. Leur discrète lueur m'avait rendu pensif, comme un croyant qui tremble à la voix d'un oracle, qui n'a des souvenirs et ne devient rêveur au fond d'un sanctuaire aux piliers séculaires, qui ne sont s'éveiller quelque antique ferveur dans les temples remplis d'ombres crépusculaires. Je songeais qu'autrefois des milliers de mortels, pèlerins accourus de lointaines contrées, s'étaient agenouillés au pied de ces autels, dont je considérais les parures sacrées. Et j'évoquais les jours où le peuple en émoi, naïvement séduit par un attrait mystique, aimait s'anéantir et proclamer sa foi dans les fleurs et l'encens de l'enceinte gothique. L'église était déserte, et le bruit de mes pas retentissait longtemps sur la dalle sonore. Je croyais m'avancer dans la nuit du trépas, et des morts profaner le sommeil incolore. Oh, non, non, me disais-je en ma sincérité, ce ne sont point les murs de cette église antique qui renferment pour moi la vie et la beauté. Ces autels ont perdu leur attrait poétique. Fuyons le morne aspect de ces tombeaux glacés, de ces froids monuments, de ces linceuls de pierre, où sont ensevelis des lustres trépassés, puis longtemps réduits et tombés en poussière. Dans le marbre doré, laissons se reposer l'orgueilleux souvenir de ces grands personnages, et sous ces vastes nefs, laissons s'éterniser le fantôme oublié des vieux pèlerinages.
comme j'allais sortir de cette obscurité et secouer ton joug aux funèbres analyses. Un rayon de soleil illumina l'église, et tout sembla renaître à sa vive clarté. À l'angle d'un pilier, j'aperçus, recueillie, une jeune chrétienne, une vierge, une enfant, son chaste et franc regard, son maintien suppliant, sa grâce, sa candeur et sa mélancolie, me firent éprouver un doux contentement, et mon pas, malgré moi, ralentit son allure. Je sentais que cette âme était naïve et pure, que rien n'avait terni ce front noble et charmant. Et je fus attendri. La beauté, la jeunesse, l'innocence du cœur rayonnant dans les yeux, sur le plus sombre rêve ont un prestige heureux, et font que nos malheurs se mêlent une allégresse. Pourquoi ton souvenir si candide et si pur en moi s'est-il gravé, jeune fille inconnue? Pourquoi, lorsqu'apparaît ton image ingénue, vois-je un point lumineux dans l'avenir obscur? Ambition du cœur, énigme caressante, pourquoi vous dressez-vous devant chaque mortel, comme un sphinx enchanteur, famélique et cruel? Et pourquoi chaque jour êtes-vous renaissante? Convoitise du rêve, au désir frais et clos, pourquoi tourmentez-vous sans cesse notre vie? Et pourquoi si souvent notre âme inassouvie fait-elle s'élancer vers des bonheurs nouveaux? Devant l'aube qui verse aux plaines sa rosée, j'abandonne à l'oubli les soleils révolus. Les avrils expirés ne me captivent plus. Lorsqu'un autre printemps séduit ma pensée, tout s'efface, tout meurt. Notre jour le plus beau n'apaise point, hélas, la soif qui nous dévore. Un désir plus ardent nous guette à chaque aurore, et nous gagnons ainsi le chemin du tombeau. Tandis que tu priais, jeune Sicilienne, agenouillée au pied des tabernacles d'or, j'admirais tes yeux noirs, ta main praticienne, ton sein fier et tremblant dans son pudique essor. Et tu me rappelais les filles de la Grèce, qui venaient autrefois avec naïveté interroger Vénus, l'indulgente déesse, et qui lui faisaient don de leur virginité. Enfant, que demandait ta craintive prière, pour qui formait des vœux ton cœur adolescent, et que te répondait la Madone de pierre, debout sur les autels du temple éblouissant? L'amour, je le devine, en toi voulait éclore. Tu sentais sa blessure en secret t'envahir, et nul parmi les tiens ne le savait encore. Seul, tes yeux adorés auraient pu te trahir. L'amour, qui donc le fait surgir en tout ton être? Est-ce un beau cavalier que tu vois le matin, à travers les rideaux brodés de ta fenêtre, et qui passe au galop avec un air hautain? Est-ce un doux compagnon, un jeune homme timide, qui n'ose te parler quand il est près de toi? Est-ce un poète fier dont la strophe limpide et les tendres aveux ont causé ton émoi? Peut-être est-ce un héros entrevu dans un livre, un superbe tribun aux accents enflammés, un vengeur courageux qui se lève et délivre d'un joug pesant et dur les peuples opprimés? Quoi qu'il en soit, enfant, ta blessure est divine, puisque l'amour t'invite à son riant festin, puisque pour te guider son flambeau t'illumine. Mets ta main sur ton cœur et bénis ton destin. Le soleil disparut. Une ombre sépulcrale
remplaça tout à coup sa vivante clarté, et j'eus peur en voyant l'immense cathédrale retomber dans la nuit, dans l'obscurité. Joie d'aimer, pour mieux m'abandonner à toi, mon cher amour, et pour mieux m'enivrer de nos béatitudes, je m'en vais quelquefois méditer tout un jour, comme un anachorète au fond des solitudes. Le hasard des sentiers dirige seul mes pas, je traverse en chantant les bois et les clairières, et j'aperçois de loin sur le bord des rivières des bourgs et des hameaux que je ne connais pas. Je marche ou je m'assieds selon ma fantaisie, admirant les moissons, espoir du laboureur, et laissant librement la saine poésie de la belle nature ensoleiller mon cœur. Mais que sont ces beautés d'une rive sonore, ce printemps fortuné qui vient nous rajeunir, auprès de ta pensée, de ton souvenir, mignonne aux deux regards, chère âme que j'adore. C'est parce que je sais combien nous nous aimons, et tout d'un rayon rose à mes yeux se colore. Les arbres, les rochers, les champs de blé, les monts, et le brouillard léger qui flotte et s'évapore. Fou de te posséder, fou de t'appartenir, pour calmer la cruelle angoisse de l'absence. Je m'exalte et m'enivre en tes réminiscences et bâtis de riants projets pour l'avenir. Je répète ton nom aux échos du rivage, je l'écris en tremblant sur le sable doré, et la vallée ainsi connaît mon esclavage et le tourment divin dont je suis dévoré. Chien nombreux des bois, être de la prairie, mystérieux séjour, poétique horizon, inspirez-moi ce soir une svelte chanson qui réjouira demain ma maîtresse chérie. Que tes séductions, que ta simplicité revivent dans mes vers, ô nature charmante. Prête-leur un moment ta grâce et ta beauté, afin d'ensorceler le cœur de mon amante. Gai sentier, fleurs des champs, source de la forêt, où les ramiers vont boire illustrer leur plumage, que ma superbe amie, en lisant mon hommage, y trouve un souvenir de votre fraise attrait. Qu'elle y sente vibrer mon âme inassouvie, et qu'à mon doux appel languissant son tour, elle se lève et vienne et m'apporte la vie, dans un élan fougueux de jeunesse et d'amour. Tristesse. Je m'attriste parfois, ô chère créature, en songeant au printemps des siècles à venir, au soleil qui verront d'autres amants s'unir, quand nous ne serons plus que nos poussières obscures. Hélas, nous quitterons ce séjour enchanteur, ces vallons, ces rochers, et ces plaines fécondes, et ces bois embaumés dont l'abri protecteur connaît, sans les trahir, nos ivresses profondes. Il semble, n'est-ce pas, qu'un destin aussi beau, qu'une si poétique et si tendre aventure devrait durer toujours au sein de la nature et ne point aboutir à la nuit du tombeau. Il semble que jamais nous ne verrons s'éteindre les nobles voluptés qui bouillonnent en nous, que la vie de néant n'osera nous atteindre,
et qu'en paix nous pouvons braver le temps jaloux. Mirage, illusion, mensongère apparence, soumis à notre tour aux cruautés du sort, nous n'attendrirons pas le spectre de la mort qui rit de notre joie et de notre espérance. Il nous faudra quitter la rive où maintenant nous passons enfiévrés d'une tendresse heureuse, où charmés, pleins de force et le front rayonnant, nous laissons s'accomplir notre histoire amoureuse. Ouais, des jours surgiront où nos yeux seront clos et ne s'ouvriront plus aux clartés de l'aurore. Notre cœur glacé dans la tombe incolore dormira sous le poids d'un éternel repos. Ouais, nous nous en irons de ce beau paysage qui te fait, ma chère âme, un si riant accueil, et qui devant l'attrait de ton jeune visage tressaille de plaisir et s'enivre d'orgueil. Entraînés par le temps vers la mort insensible, nous abandonnerons les chemins du coteau. Sans nous les vents ailés, sans nous les chutes d'eau, résonneront loin durant la nuit paisible. Mais malgré ces rigueurs funèbres du destin, un souvenir de nous et de notre passage, bercé dans les rayons du soir et du matin, voltigera sans cesse autour de ce rivage. La plaine au monde dira, c'est ici qu'autrefois, deux amants fortunés promenaient leurs délices. Mes fleurs de leurs aveux ont été les complices. Ils se perdaient souvent dans mes sentiers étroits. Les grands monts boisés répondront à la plaine. Ces amants s'adoraient. Nous les avons connus. L'ardeur et les transports dont leur âme était pleine, comme un parfum toujours sont en nous répandus. Et quelque doux poète, entendant notre histoire, s'arrêtera pensif devant ce gai séjour, puis laissera tomber des vers remplis d'amour sur nos bonheurs défunts et sur notre mémoire.